Ibwega, ibwega sana kairi murithiri wa Meru TV, nontu bwa kwina mbere kwigua wenderete kuritha TV yaku iria wendete ya Meru TV. Na uguru bwi munthi kairi, tukwina mbere kwa tukirikana kiri mubango wetu uria twina mbere kwigua tukiaranagiria muno kiri uri wa kirira kiri mugongo. Aria twina mbere kwigua twina ndagitari wetu wa gutumunta ndawa cia kirira, gutunenkeria mataro na mantu mangi ta mara. Mutumiki wa Mwathani, mutumiki na kirira kingi sana, na karibu sana mutumiki, nontu bwa kwona kanya kairi, wakinya kiri studio cietu ugoro bwa imunthi. Thank you. Na ibwega, kengo twina mbere kwa tukigwatania tukumenya kiumia kithiru, ikwena antu baingi sana bauragia, mutumiki kwathire, pastor, ako wapi leo, nini, nini. Lakini amwe nogu, twina ikeno, tukwina mbere kwa tukirikana kairi. Karibu sana. Asante. Kethira murithiri wa Meru TV, kendo twina mbere kwa tukiambiria bwega. Ibwega, murethire wa TV, ngukethire ringi riitwa ria Mwathani wetu Jesu Kristo. Murungu na tukarite na twika bwega, na inkubuga toge ndene ya mupango uria narua, iwa kirira ki mugongo, muno muno tukiarakia mantu ya family, nontu tutatigirira mantu ya family. Yes. Na kinya riu ari tukagucia mantu ya family. Nontu, I remember ndaugire, siku zote kanisa huanzia nyumbani. Exactly. Siku cionthe kanisa yambiragia mucii, na without family, yes, uti kanisa. Yeah. Because kwina mantu tubati kwaria ya family, na buria Murungu ambiririe. From the word go, tukathoma Bible, yeah, Murungu eetire Moses. Ndene ya, I mean, eetire Ibrahim ndene ya family ya ithe. Yeah. Na riria nkwaria mantu ya family, what does the Bible say about family? Na atia Bible ikuuga mantu ya family? The concept of family is extremely important in the Bible, yeah, both in physical sense and in a theological sense. Yeah. The concept of family was introduced in the very beginning as we see in the book of Genesis. Ii. Aria tukwona concept iu ya, na njira ya kiumurungu na kinya kitheolojia, ii, yari introduced ndene ya Murungu, ya buria tukwona ndene kuria Kiambiriria, mbere mustari wa 28. Kiambiriria mustari wa mbere 28 ituga, "God blessed them and he said to them." Murungu abatharima na abera, ii, "Be fruitful and increase." Ehe. Na ikauga, "You increase in numbers, fill the earth and subdue it, rule over the fish of the sea and the birds of the air, and over every living creature." Ii. Murungu arathana watho buu kiri Adam and Eve. Ii. O family, it is God ordained. Yambiririe na Murungu. It is God ordained, na it is God's plan. Na every time muntu wethirwa na family, ai planine Murungu. Ii, ii. Ai planine Murungu. Na nka substantiate ndene maandiko, if you read in the book of Proverbs, Proverbs iriuga atiriri, muntu wenthe urogitaa mwekuru, in the book of Proverbs chapter 18 verse number 22, yes, "He who finds a wife finds what is good and receives favor from God." Wow. Kou, once you have started a family, na I am encouraging people, kinya baria batina family to have families. Yes. Nontu once you get a family, you have God's favor. Wina favor ya Murungu, and you have good thing. And it is God initiated. Yes. Ni Murungu mwambiririe untu buu. Again, in the book of Proverbs 19:14, "House and wealth are inheritance from parents, but a prudent wife comes from the Lord." Nyomba na rugai, ii, ruumaga kiri aciari. Lakini mwekuru umwega aumaga kiri Murungu. Ii. Niki untu akwira mwekuru umwega aumaga kiri Murungu, ari kuuma kiri aciari? Nontu God is the author of family. Murungu niwe wambiririe family. Na if you read in the book of Genesis, chapter number 12, verse number 1, irua Murungu arariria na Musa, na Ibrahimu, ii, amwita. Na Murungu agita Musa, mustari uyu wa Genesis chapter 12 verse number 1. Irua the Lord said to Abraham, "Leave your country, leave your people and your father's household, and go to the land that I will show you." Number 2, "I will make you into a great nation, and I will bless you, I will make your name great, and you will be a blessing. I will bless those who bless you, and whoever curses you, I will curse. And people on earth will be blessed through you." Verse number 4. Ikauga, so Abraham left as the Lord told him. Musa arauma. Ii. Na nukuririkana mbere Murungu eeta Musa, mbere Musa aitwa ri verse 12. Ririkana ringi Murungu neetite Musa ai Mesopotamia. Namwitite. So, na Murungu ategere ndene ya family ya ba Abraham. Mbere eeta, I mean, mbere ya Abraham agitwa ri, neetiririe Mesopotamia. Ii. Areeta Ibrahim. Amwira, "Tiga antu baku, mwanka wite nthi ngakwonia." Na ukea kuthoma chapter 2 verse 24. And they with their children became a family. The essential building block of the human society comes from God. Nandi, wacoka ki Genesis, kuthoma chapter 2 verse number 24, Murungu atharima Adam na ng'ina. Lakini uigua bwakuria aucokera Murungu na njira Ruth. Ii. Amuria, "Am I a keep of my brother?" Ii. Kandi keep of my brother. Lakini muntu aremwa kumenya muntu aumbirwe ndene ya human society atuika keeper wa muntu uria ungi. Na nio ukona tukwambiriria mantu ya family. Na ndina mantu ya family, ndina some Bible verses about family. Now, why do I emphasize on family? Because nowadays, tukea kwithira our families are not healed, kana family cietu itiorete, then the whole nation ni ayitu. Yes. Nthiguru yonthe ni itite atia? Ni ayitu. Ni ayitu. Na gintu kiria nakio ukwona tukuthithia naarua, we as parents, ukathugania kagiti ukura igikuuma. Example, nonete maandamano ya kina Raila for quite long. Yes. Yeya, baremwa iyo, na iyang'enti mono. Lakini Gen Zs, nontu seed iu yaandirwe, it germinated. Na it has done something. Even you can see. Yes. Because turi aciari, whatever we teach our children, 22:6, 22:6. Irua ritana mwana waku na njira iria aumbikia kuthingata, na kinya riria akakura, atiuma kiri yo. Colossians 3 chapter 20. Irua children, obey your parents in everything, for this pleases the Lord. Nabo aciari, ana athikagirire aciari benu na njira cionthe, nontu untu buu ibugwiragia Murungu. In the book of First Timothy, chapter 5, verse number 8. But if anyone does not provide for his relatives, especially for members of his household, he has denied the faith and is worse than a believer. So, enemy wa family number one, i lack of commitment. Lack of commitment ikwaga majukumu na kwithira muntu ati responsible. Ithe tukona family cia narua mutegeri wa Meru TV, ciina wrangles. Nontu antu ibaregere majukumu. Watu walikataa majukumu. Na muntu ungi no ambire atiri, muntu ataumbirwa majukumu. But man was created na our responsibility in God himself. Yes. I kenda atuika muntu responsible. Back in the book of Genesis chapter 2 verse number 15. Chapter 2 verse number 15, I would like to read. Ikauga atiri, chapter 2 verse 15. Ndenda guthoma na Gichungu, lakini nkabithora na Kimiru. Irua, "The Lord God took the man and put him in the garden of Eden to work it and to take care of it." So, Murungu aromba muntu na amwa responsibility. Yeah. Ni tontu amwa responsibility, igita ria Adam, toka kwari na thina, ibio ntu Murungu amwikite ndene yende na bio biru miregana ina Pishon, Gihon, Tigris, na Euphrates. Miregana? Yeah. Na version ingi ikauga, "Man was put in the land of Eden in order to cultivate." Kenda arima mundene yu. Kou muntu i muntu ubati kwithira ena responsibility. Majukumu. Majukumu. Nontu God is God of responsibility. Yes. Now, the problem with families nowadays, ka turegete responsibilities. Uria akuru baregete responsibilities. Batigana na responsibilities. Batiga utindaga kiuthine. Kiuthine, yes, kiuthine ti meeyia. Kiuthine antu aria antu baturaga bakathithia mantu. Na giti na shaitani kinya anini. Yes. Lakini ukaya kwithirwa watinda kiuthine, ukethirwa wi muntu uti responsible, then wina kirundu kia munthu wa family. Na that family, igita riria tugwita na uria tugwita, no ugwe ni umwe na muntu ena Murimo yo change stages. Yo change ya, goma stage iyo ta stage ii. Na ikio gitumite wona family inyingi ciithira quarrels, lack of communication ithira they poor. Yes. Antu bethira batikwendana, ibakuthurana. Because kwina muntu uritiganite na responsibility. Okay. Mwekuru no atigane na responsibility. Mwana no aregane na responsibility. Yes. Mwana akuthomethua, mwana akwa muntu umunene, lakini kinya kuthambia chuburia, atithambia. Atikumenya. Muntu uu nakurega responsibility, na ikirundu kia uthao. Na baibirua muthao, akaraga nthi atiri mwimpara. Ii. Na baibirua waria akuita ngugi, ukaria. Na uri umurume. Yes. Ukarega kuruta ngugi, don't eat. Yes. Because God will bless the work of your hands. Yes. Kama hakuna kazi umefanya, Mungu atabariki nini? Gutithia. Another thing kwenda kugweta bo kai, ndene ya mantu ya tukwaria, when God created a man, augire, "A man shall leave his mother and the father." Yes. Likewise to mwekuru. Na baka unite batuike mwiri umwe. Mwiri umwe. Antu baingi bayokakia gutiga ababu na nyakwe ni umwe na kuba abandon. Ti uba abandon kana ubatiganiria. Ubateaniria. Kana ubamena. No. I leave and clean. Uma kwenu, watana. Na watana, biria ubati gutiga itabia cia naara kwenu, iria iti mbega, iria uthomete iti mbega, citige nao, wake mucii yoku. Ikio kia antu baingi bathekia, ona aka, Murungu augire tiga, no utige biu, kwa batharau. Kwa batharau na kuoge na baraka. Na nio family ya narua tukwariria, na ukia gutega, ndarire mantu ya antu ba family. Number one is selfishness. Antu bara nene, kubinafsi. Yes. Antu ba Murungu, mutegeri wa Meru TV, gintu kiria tukethia ni ubinafsi. Ii. Twethie gintu gitagwa atia? Ubinafsi. Ubinafsi. Ii. Muntu akamenya, kinya kethira ndiku, tininka. Inkwenda kureta karugono kidogo, nontu ntikwenda gwita kuraya nontu bwa igita. Ntuku imwe nyonire etwa kiatho. Nyonire etwa kiatho negu. Ii. Na ici ari uchore na nyamu yetagwa nguru, kobe. Okay. Ii. Ciari uchore mono na nguru. Ciera nandi nguru tugwitwa kiatho na tweta na iguru. Nguru yaciera nandi kuu ugaita na njia tita atia? Tikinya. Nukumenya kanyoni kanini mono, wi kanyoni karia oneka. Tumie. Nguru yari very beautiful, nontu e contributirwe mbui nyoni cionthe. Yes. Na nontu tuguru twayo tukaria tutabu, ikwari rahisi mono kuburuka. Ii. Ciaburuka cieta naara, yaurua riitwa ri, ugetwa atia gwe nguru? Nontu bwa roho ya ubinafsi, yaurua ngetwa nyinyi nyote. Ii. Nyinyi nyote. Nyote. Ii. Babu bwinthe. Ii. Yetwa babu bwinthe. Yes. Cirukinya nao, ciatirima soup, ni arugia nyama inthongi mono. Na una kuu uthaara kwa Kimiru kana Gichunku kwa ruga Kiswahili. Ii. Watuika soup, yo tugaterwa hii ni ya nyinyi nyote. Sasa nyinyi nyote ni nani? Inguru. Inguru. Ii. Nguru ya yonka, ii, ya nyo yonka. Nyama chia ya, hii ni ya nyinyi nyote. Nyote. Nyama yaria. Ii. Biakura bionthe bia bikira bia nyinyi nyote. Ii. Nyoni ciatinda para. Yes. Lakini roho ya ubinafsi haiendi mbali. Na roho ya ubinafsi ina result katika mambo ya uchungu na regrets. Na a number of families ndokwona kinya antu baingi bakarite aka bathuka mutwe, baiturira regrets, nontu bwa kirundu kiu gia selfishness. Yes. Kwethira muntu naagire kirundu kia ubinafsi. Kwibenda. Nukumenya gwakinya gita ria kwana. Kanyoni kau kau na ndio tukathithia nontu nguru we nurire bionthe, katugutunya. Ii. Mathabu yetu winame. Ii. Ndina uritani kintu bubwa nguru iri, mutegeri wa Meru TV, inkwenda uthikira bwega. Ciatunya nguru into bionthe. Kwina nyoni ingi iri ya mibabai mono, iri ya mbabai ciiri mono. Okay. Iyo ikwona buria nguru etigwa i desperate, yamwira, "Nandi ntuma ki mwekuru oku." Nontu ici utega, ici atega nandi, yamwira, "Ntuma, mbite mwira uturire into biria bionthe biinyi, into biria soft mattress, na biria bingi bionthe biria biinyi aki na mantu ya biria ithongi." Agwikire kenda ukiwa, ugwira. Ugwira bio. Aya, nguru yamwira, "Wewe muchore ndete umwire." Ii. Nyoni iria ireta, ira mwekuru wa nguru atiri, "Mukuru waku akorwa muturire into biria biumu bionthe." Maiga, matumo, matoka, Kila kitu. Na miwa na nini. Uturie. Nguru etegere na ara no tutekwa kuona bire bitu bwega. Yona basi, message nikinyire. Yes. Yambia ya urua muno, indi ya nyoka irekia indi. Into biria biguri biota. Bikurothwa. Nguru yenamire eringa nthi, nguru kuringa nthi iraunikanga. Ii. Ibio ntu yagire ngozi ikariura nontu after yekunikanga ni ithirwe ki mugaa mituma. Ii. Yagire ngozi kira. Yes. Well, ruguru rugono, ti ruguru rugono. Yes. What do I want to tell people? Na kwenda kwira family yaku. Number one, be careful ki muntu uria utumaa family neku. No one deliver message iria utumanite. Yeah. Na mantu issues ya family, issue ya family ibati kwithira in between two. Ikagita muntu wa bathatu. Yeah. Nontu muntu wa bathatu nwe third party, ati deliver message na the right way, no mwanka amithwate. Akathwate message ira ongele, kana ataure. Number three, woi family-ine, kuria kuu ukinyite wi mukuru, kochangiri. Umechangiwa na mke wako, umechangiwa na watoto wako. Yes. Lakini wakinya peak, waria na kirundu kio binafsi, waulwa kama kuna watu wamechangia. Na ndio tukuona kaingi family yeba, mwekuru eba na ana beba, mukuru agatigwa akaringa nthi, akaunikanga. Akaunikanga. Na uturo bwao bukathuka. The same case applies to ladies. No ulwe ukiuma kwenu, kochangirwe. Mwendwa waku akachangia. Yes. Mkafanyika kitu kimoja. Mkazaa watoto. Mlipozaa watoto, watoto wakabarikiwa. Yes. Watoto walipobarikiwa, roho ya ubinafsi ikaingia. Sasa kuna point itafika hata wao wa withdraw. Waite mbui ciao. What will happen? Utaanguka. Wabera mwekuru wakwa sijui akari ABCD. Kimwe kuuga uti wendaga kwona ungi na tulia, no tuku. No nguche witha atia? Ti wakiri. Ti wakiri. Mutegeri wa Meru TV, be careful. Family itiakagwa na nteto cia wikia gome na cia gutumana. Take time. Na nkirikia, mutegeri wa Meru TV, inkwenda uthikira. Number one, principles for a successful family. Yes. Ithano. Kintu kia mbere ni witikio. Witikio. One, itikia. Nontu, as a parent, we are given a command, we are commanded to teach our children to understand the doctrine of faith in Christian life. Faith, tubati, involves a person, muntu uria uigua kugarukira Murungu na nkoro yawe. Na tukagarukira Murungu na nkoro cietu na tukairira, tutitinda tumirite mantu na family itithuka. Mantu twina kirundu kia mbi ya kwirira. Three, forgiveness. Yes. Kurekanira. Forgiveness, irua, no family is perfect. We can make mistakes. That's where forgiveness comes from. In it, it is the glue that holds us together. Urekeri naguo i glue kana i gum iria tugwatithanagia amwe. Ukakwenda kuthoma antu ya urekeri, ukathoma nende ngura Ephesians chapter 4, verse number 32. Yes. Na boya na i respect, gutiana. Family yithuka nontu gitio kuri antu gikinyire kiaura. Na principle ya family ni one, mwekuru, athikira mukuru oku ta uria wathikirikia uu Kristo. Bible. Yes. Principle number two. Nawe mukuru, enda mwekuru oku ya uria Kristo endere kanisa, mwanka aruta mwiri jwawe. So when you are providing, you provide. Nukwenda mwekuru oku. Na nubati kwenda mwekuru oku na family yaku. Na without a man and a wife, there will be no family. Number three, na abu ana ri, athikagirieni aciari benu nontu bwa Mwathani. Simple. Yes. That is what we are lacking. Na mutegeri wa Meru TV, mukuru no endaa mwekuru oku. Mutegeri wa Meru TV, mwekuru no athikaa. Ukerwa untu nwigagua wenda kwathika. Mwana no athikaira muciari. Tuciurie ni kiuria kiu, kinya tukiendelea. Tugacwa thina kuraya. Mukuru no endaa. Mukuru wina responsibility. Mwekuru no athikaa. Mwekuru, are you responsible? Mwana, nukwathikira aciari? Mwana, unafuata majukumu? Hiyo ni swali. Ukijiuliza hiyo swali, mutegeri wa Meru TV, ukona remedy. Na family cietu ciacoka bwega. Yes. Number three, nonga kirundu kingi githuku nakio gitonyete, nontu kwina irundu bingi, nontu baigurua tunapigana na maroho machafu. Irundu bithuku nabio ni intruders, kabitonyagirira. Kiamba utonya na njira ya mucore, kiamba utonya na njira ya muntu uria witikitie, na muntu uria ugumbarira siri ciaku. Na Bible iriuga uu, mutegeri wa Meru TV, muntu uria witaa akiumburaga siri ciawe namenagwa. Ti bwega gwita ukiumburaga siri ciaku kiri antu, nontu people will not help you. Wengine watakuchekenya, wengine watakuchekelea, wengine watakudharau. Lakini ukiamini, ukiomba, ukitubu, ukisamehe, ukiheshimu, ukipenda na ukifanya kazi, familia itakuwa sawa. Wega sana. Thank you very much, Mutuku. Mbere turikiria, na mbere tuigua tukiumauka maybe ndene ya studio. Kwina mantu waririe mantu makonie majukumu. Kwina ana, kwina aciari bakuragia ana babo, ina witha tukethira mwana rionthe arirwa mwana e TV na ara, kwina aruti ngugi bena ara baa bakuthambia into, bara bakuruga. Kwina gungi twonaga ndene interview, mwari umunene wa irika riri rietu, akiuga no chwa muntu wa kumugura, lakini atige kinya kuruga nkima. Atige kinya kubura nguo. Akauria nkima erugagwa ata, muntu nekagira rui akaurugania kana agekira mutu akauruga kana ata. You know, nata tumba kuthiria mantu tama nontu thina ino iriku? Urithira ukethira muntu akugurana. Na by the way, nontu bukuria miji imingi mono. Ukethira muntu akugurana. Lakini mwekuru uria agura, akithuganagia mwekuru, ukethira mwekuru uyu labda inya atikumenya kuruga. Mwekuru uyu atikumenya kubura nguo. Mwekuru uyu kinya atikumenya ngaci iruguragirwa ata, kana kinya we ona maybe ya, wa untu bwakarika atina know-how ya untu ubu. Maybe, nata tumba kuraithiria ndeto ino? Well, ndina untu bwa kuria mutegeri wa Meru TV. Mwari waku we no muciari, atitura oku forever. Nontu I started kuuga family yari God ordained. Yeah. Na ikio ntukorore kwa sababu hii mtu ataacha baba yake na mama yake. Principle. Yes. Awatane na mwekuru wawe na mukuru wawe na bake mucii. Nandi kethira muciari utamuitanire, eh? Mwana uyu utamuritanire na Bible iuga ritana mwana oku. Teach your children. Nontu i responsibility, i majukumu. Na nio ukwona nkwariria majukumu, kwaga majukumu. Wazazi wameacha majukumu ya kufundisha watoto wao. Yes. Wamekuwa wanabiashara wakubwa sana. They have no time with their children. I want to tell you, muciari, na inkwenda kwira mutegeri wa Meru TV, ikiwa umekuwa too busy, hauna nafasi ya kufundisha watoto, upandacho kitakufanya ulie siku moja. Fundisha watoto. Yes. Fundisha mtoto kupika. Hautaishi na yeye siku zote. Number two, our housemaid, ake awacho ntuku imwe. Na oke akwithira uti uchiumba. Na i mwana uu wi nawe, mwana uu ethira wa faida iriku ukethira ati utethia. Hiyo kitu kama wazazi tunafaa tufundishe watoto wetu. Yes. Ni vizuri. Na nashukuru serikali kwa sababu ya kuleta hii elimu inaitwa CBC. CBC. Nontu CBC, nukwona twari mwarimu nakuthithia bwega, kwi tukurutana kuruga. Yes. Yeah. I thank God nontu naku Murungu narona family ni kuthukira au, eana njira ya CBC. Lakini mzazi, fundisha mtoto wako. Yes. Na ikengo kinya kura Bibilia iriuga atiriganwa njira iria Murungu. Yeah, atiriganirwa njira iu. Yeah. Aha, bwega sana. Ntikumenya, Bwithire wa Meru TV, twina ndirika inkai sana, tumba kwigua tukithirikagia mubango wetu, labda he tukaina mbere kwigua tukirithagiria gaugu ndeni ya message cietu. Kwina baingi sana baria bathiite na mbere kwa baitwaragire, lakini twicirithire cionthe. Uyu ari we wonderful man of God, powerful word of God. Amen. Bless you more grace than. Ni Nkirote kumana, ni Nkirote Kaume. Nkirote Kaume ariuga ari ndeni na ibwega. God bless you. Na mbere kwigua uraithirite mubango wetu ugoro bwa imunthi. Ehe, kwina uyu ungi akumbira tuko hapo na tunaendelea kubarikiwa. Bwega sana, ati we no kuma na kura, lakini bwega sana nontu ariuga turi agu ugu, na tuthiite na mbere kwigua. God bless you. Tukithanikaga. Mama Ntinyari kuma na ara ntere cia Nkubu, kinya wariuga ari ndeni sana, na gwaketheka sana, mutumiki wa Mwathani. Amen. Na akauga, "Your blessings to many." Tunashukuru sana kusikia unaongea ukweli na ukweli mtupu. Tuweza kutharimika sana, kana gukena muno. Amen. Gukiaragia guma, na ti guma aki, iguma, ukweli mtupu. Kwina uyu ariuga ni Rael, Rael. Rael ariuga tuko hapo. Ariuga tuko hapo. God bless you. Rael ariuga tuko hapo. Ibwega sana Rael, nontu wa kwina mbere kwigua uthiite na mbere kuraitha mubango wetu ugoro bwa imunthi. Uyu kinya watiuga nukuma naku, lakini ariuga, salimikeni sana mkiwa hapo studio. Akauga, Mungu na azidi kuwaneemeshea neema zake. Mtumishi, barikiwa sana. Amen. Kwa neno nzuri. Ni vizuri tujue majukumu ni ya muhimu kwa familia. Ndugu, lazima kanibwa yetu kamenya ati majukumu imega ndeni ya family. Na riria twina mbere kwa twitiga majukumu, mantu matithi na mbere kwa mekaraga bwega. Bernard Mugambi. Bernard Mugambi tu wina ku na kuma naku, lakini bwega sana nontu uriuga turi amwe sana mitamboni, na ukauga, antu ibathomithue, aruga antu ibathomithue na berewe, kinya kwina medi, aruga, kinya kwina medi, aana ibabatiri kwa bakirutanawa. Very true. Na aana mea barekanirwe na medi, actually bugite uu. Aana mea batiganirwe na medi, nontu mantu mara medi enamo, nontu uyu niwe muciari wa mwana that time. Mo akarutana mwana uyu waku. Koguo ukeigua ukiandaga mbeu. Yeah. Mbeu iria ikwandwa ki mwana waku. Ti iria uringienda. Ti iria uringienda. Yeah. I mbeu ya kuma guntu kungi. Yeah. Koguo wae kwigua i mbeu ya uthungiri yikire, you know, yeah, yakandwa ki mwana waku. I mbeu ya kwenda mbeca, you know. Yeah, once you prepare a land, no na ira mugunda, you select a seed. Yes. Utara mbeu iria ukaanda. Yes. So, ukea kuthuranira munda, no atiga munda yukari uu, utikumenya nu ukwanda mbegu. Anybody can plant anything, kinya bangi. Ii. No ande ku. Muntu akaya chineka kiria akwenda guchineka ku. Bwega sana, Bernard, nontu bwa buge bwega, uriuga gatumenyere mono aana betu nontu aana baithukira njarani cingi, tugatwika itwe tukublame. Ugatwika tukwiburagia, "Kamu ndathukirie ku kweli?" Na ntatwe na mwana uyu. Kumbe mbeu ingi yajire yachinikwa ndeni ya muji uyu waku, ya mwana uyu waku, ya. Ii, na mantu makathuka ugu. Okay, kwina mwaragi na pastor ari aga, alright, sis wa pastor, yeah, ariuga narairite murwagi na mono. God bless you, sis. Wega sana, Rena, alikwira good job. Alikwira good job. Amen. Ngugi mbega kuruta mutumiki na thank you very much. Wega, Rai. Nontu bwa kwina mbere kwigua uraithite Meru TV. Na ndagika cietu kwina mbere kwigua tutiganga mutumiki. Ngai atwendera next week, tukaina mbere kwigua tukiendeleaga na mantu maa makirira kiri mugongo. Na kwoguo tukaina mbere kwigua ukiuraga nontu keba twina mantu maingi sana, mantu mega sana, maria tukaina mbere kwigua tukiaragiria. Na nkatho kiri gutumika kwa Mwathani nontu bwa kwigua wina kanya ga gu impact miturire yetu na njira ya mwanya. Koguo, maybe tukirikia migambo yaku ya muthia mbere tutiuma guka ndene studio mutumiki. Ibwega mutegeri wa Meru TV, it is good muciari ugaeka responsibility yaku ya gwika na mwana. Yes. Teach your child na njira ira kinya akura atiumagicio. That is number one. Number two, itugite responsibility. Yes. Twinthe. Both parents na children. Number three, family yaakawa i dialogue. Iko, we should know how to nourish dialogue in our family. Number two, problems ciaku i ciaku. Na ibati kuriga within the inner circle. Ukea kurura your inner circles. Biria biatonyua i into bithuku. Na into bithuku bitionyera biingira biria biega, ka biria biega biumaa. Ukea kwithira wikirite maguta ya peteroli kibuyune. Yes. Ugeeta gwakirugura ukarinda rwine, rwi rukambia utonya. What happens? Mauta karia yaumaa, rwi rugatonya. So, anytime riria ukarugura your inner circle, yes, wi muntu wa family, then whatever will enter in that family, it is something that is unexpected, na gintu kiria giothe gitikwendeka. Number three, ibwega muntu amenye wika siri yekie na family yewe. Na Murungu atutharima. A family that lives together, prays together. Yes. And that is where God commands blessing. God bless you, God bless you, shalom. Bwega sana. Thank you very much, thank you very much. Praise the living God. Bishop, thank you for the message. Na akauga, be blessed, Mama Chris, kuma na ntere cia Uru. Amen. Akauga, tharimo sana, Pastor, nontu bwa kiugo kiega. Kwina nchamba yitagwa Kayume. Nkaethirwa mbititie mono, Pastor, mbumite ntakwirite ntumwa yake. Actually, arantumite kiri uu on air, nkwirire on air. Yeah. Mbere no kurutha ngugi mbega sana. Amen. Na uga, aringi, kuringirwa kwi kwega mono nontu we thiria tiri ya kanisani. Auga kuringirwa kwi kwega mono kinya we winyi Sundays. Ukaigua uria ugarutana na, kana kinya na redioni, tukathikagiria sermons ciake. Ngwitigia Kayume nontu nuraithite, ngwitigia message yaku igukinya. Kayume, point noted. Message igukinya, uge no wigue uria ukarutana kinya Sundays, maybe into your service, kana kinya na redioni, twina redio yitwa ya Thiri FM. Yeah. Maybe ukaigua wina agu Sundays, na ndamwira, ntiumba kuuga, maybe utionekana kana ukonekana, ngakwira aho, na indaririkana actually nkiumwaruka, yeah, na I'm very sure Kaume, ntumwa yaku ikwina mbere kwigua igikinyaga. Yeah. Ndarithirira yakwa nkona ni thaa 3 cia utuku, murithire wa Meru TV, na ibwega nontu wa kwina mbere kwigua uraithite mubango kuma riria twambire mwanka kagitani aka. Ngai atwendera kiumia kiu kingi, tukaina mbere kwa tukiendereaga na tukaraniria na mutumiki wa Mwathani. Na thank you very much kinya gwe Pastor, nontu bwa kwona kanya na kuuya. Kengo twina mbere kwigua tukiaranagiria na tukinenkanagira kirira giki, kana ukinenkanagira kirira giki kiri Mwathani. Murungu ka akutharime na akwongere kinya uume nkuruki. Kwina pastor akwendete sana, etawa Pastor Mbabu. Etawa Mbabu. Ii, bona ara Kaguma. Kaguma, yeah. Kaguma. Etawa Julius Mbabu. Julius Mbabu, yeah. Wa kanisa ya Rise and Shine. Ambiraga, around ya guti muntu aigua na marutano ta maku, na akauga nendete ukuthikiria mono nontu akuthikiritie, nayo kinya ena mantu ma kwira kinya bara bangi bara, you know, wow, nayo ena mantu ma kwira Glory to God. Bara bangi. Koguo mwankira agu, twina mbere kwira tukirikagiria umuraithiria wa Meru TV, mwanka kiumia kiu kingi kiri mubango uyu wetu, ethirwa na kagita kega.